Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bro dengan Pak Cik. Seperti biasa kita mau mancing sepat siam lagi. Dan itu titik lemparnya bro. Kalau dilihat dari pergerakannya, sepat siamnya super besar bro. Dan kembali hari ini di spot sungai yang tidak mengalir dan tempat berkumpul sepat siam besar bro. Oke, langsung saja bro, kita mulai. Umpan Pak Cik hari ini cacing tanah biasa bro. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Wala haula wala quwata illa billah. Sepat siam pertama Pak Cik bro, mantap sekali. Kita lanjut bro. Yang kedua lebih sadis lagi nih bro. Ini sudah dedengkotnya ini bro. Hah. Kita kemas. Luar biasa bro besarnya. Kita hajar lagi bro. Yang ketiga tidak kalah ngeri bro. Hah. Mantap sekali. Terpaksa disobek bro. Jauh ke dalam. Pak Cik selamatkan bro.
Kita gas lagi bro. Kita kemas bro. Lanjut bro. Wah, sayang sekali bro. Mendadak hujan turun. Pak Cik dapat ikan baru sedikit. Wah, ngeri bro. Petir bro. Pak Cik terpaksa pamit bro. Sampai di sini dulu mancing Pak Cik hari ini bro. Karena cuaca sudah mengkhawatirkan bro. Sampai jumpa di lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi.